Kaisa wana masiksa pati bung pati kha sangrong salhorni damchar tamani jorawo Khumulwng amchaini BJP Party office Swbai Sokurop ni jakha Themorong rok bai tei Khumulwng 144 dara karfu jaribo jakha opati bungno kitingi naimthang bodolo kobang khei burung burung thangi sogika patima thayo buskangni chongmari bobahai ungno kirikoro onglai jak tongko songlukro nai di nok news ni mangpliwo